Tolok dame Na'i nian ba imi hotu maluk doben timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it, liuliu imi telespetadores GMTV no ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Imi hotu-hotu hamutuk fali ho atan ha'u, Amu Venâncio Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 716. Iha biban ida-ne'e ita hakarak reflete hamutuk kona-ba tema ida mak hanesan ne'e: Krús lori transformasaun. Ita rona uluk lai Evanjellu ne'ebé maka Igreja oferese mai ita atu rona no atu kontempla iha domingu ida-ne'e nian, ne'ebé mak ita selebra festa Exaltação da Santa Cruz. Evanjellu haktuir husi São João dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba Nikodemus: Ema ida ladauk sa'e ba lalehan, maibé ida ne'ebé tun husi lalehan katak Oan-Mane. Nu'udar Moisés foti samea iha rai-fuik maran, nune'e mós ema tenke foti Oan-Mane, atu ema hotu ne'ebé fiar iha nia bele hetan moris rohan-laek. Basá Maromak hadomi tebes mundu, to'o fó nia Oan-Mane mesak, atu ema hotu ne'ebé fiar iha nia, nia labele lakon, maibé hetan moris rohan-laek. Basá Maromak la haruka nia Oan-Mane mai iha mundu atu tesi lia ba mundu, maibé atu mundu hetan maksoin hodi nia. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahí ita. Maluk doben sira, iha domingu ida ne'ebé mak ita selebra Exaltação da Santa Cruz, Evanjellu badak. De facto ke iha mós Evanjellu nia dalan konvida ita atu hanoin, atu reflete fila fali pontus importante tolu ka haat ne'ebé mak hada'et ho tema ne'ebé mak ita hakarak reflete, maka krús ne'e lori transformasaun. Evanjellu ohin hanorin mai ita katak Jesus hanesan Maromak nia Oan-Mane mai iha mundu iha duni misaun ida ne'ebé mak klara loos. Nia mai atu soi mundu, nia mai atu lori fila fali ita hotu-hotu fila ba nia Aman. Nia mak maksoin. Se nia maksoin mate iha krús, katak ninia mate iha krús ne'e lori duni moris mai ita. Ho nune'e ita bele dehan katak krús lori transformasaun. Iha pontu rua tolu ne'ebé mak ita bele reflete. Primeiru pontu, wainhira ita reflete kona-ba krús ne'ebé mak hetan ezaltasaun ne'e, hetan onra ne'ebé mak ita adora ka ita rei ka ita fó omenajen ka ita respeitu, liuliu ita selebra iha Sesta-feira Santa, ita halo venerasaun ba Santa Cruz, fó mai ita katak ita hanoin fila fali. Krús mai ita katólika sai hanesan símbolu terus nian. Símbolu terus nian ida ne'ebé mak nakonu ho domin. Símbolu terus nian ida ne'ebé mak fó mai ita transformasaun ka ita-nia moris la remata iha mundu ne'e. Ita-nia moris sei iha ninia kontinuasaun ida iha moris rohan-laek, tanba ita-nia maksoin rasik mak mate iha krús hodi soi ita. Nune'e mós iha krús, kuandu ita haree ba krús ne'e, fó mai ita sentidu lubuk boot ida. Katak krús mós sai hanesan sinál katak iha krús ita haree vitória. Iha krús ita haree esperansa. Iha krús ita sente duni transformasaun ne'e. Iha krús ita haree katak iha sanak rua, bele dehan hanesan ne'e, ida vertikál, ida orizontál. Iha parte krús nian, parte ida tun ba rai-kuak, katak krús hun tenke hakoi ba rai atu krús ne'e metin. Dimensaun vertikalidade husi krús nian fó hanoin mai ita oinsá ita-nia moris iha mundu hanesan ema kristaun katólika ne'ebé mak hakarak la'o tuir Jesus, ita iha beibeik-beibeik no iha nafatin ita-nia relasaun pesoál íntima ho Na'i Maromak. Ita hotu-hotu tenke iha vertikalidade ida iha ita-nia relasaun pesoál no íntima ho Na'i Maromak ne'e. Katak ita-nia espiritualidade metin nafatin, katak espiritualidade sai nafatin hanesan aliserse ba ita-nia vida espirituál, atu nune'e ita kontinua hala'o ita-nia relasaun íntima vertikál ho Na'i Maromak. Maibé krús mós fó mai ita esperansa katak iha mundu ne'e ita la moris mesak, ita moris ho ita-nia maun-alin sira. Ho nune'e, orizontalidade krús liman fó mai ita sentidu ida-ne'e. Ha'u la moris mesak, iha ema seluk moris hamutuk ho ha'u. Tanba ne'e kuandu ha'u hasoru terus no susar no todan, ha'u labele tuur mesak-mesak. Ha'u buka atu husu tulun hanesan ema seluk. Ha'u buka husu lolo liman ba ema seluk. Lolo liman ba malu sai tebes hanesan kultura konkreta ida mai ita ema timoroan sira. Ita nunka moris mesak iha mundu ida-ne'e. Na'i Maromak ida ne'ebé mak iha leten aas bá hatene ita ninia realidade moris ne'e nian. Hotu-hotu esperimenta todan, hotu-hotu esperimenta tanis, hotu-hotu esperimenta fuan kanek, fuan moras, hotu-hotu esperimenta komplikasoens da vida. Maibé krús fó mai ita sinál da esperansa ida katak Todan mundu ne'e nian, ita hetan, ita simu, maibé todan mundu ne'e nian sei iha nia rohan ida. Wainhira ita esperimenta esperiénsias konsolasaun sira, wainhira ita esperimenta esperiénsias alegria evanjellu nian sira, fó hanoin mai ita katak ita-nia Maromak ida be mate iha krús, hanesan Jesus Kristu, ne'ebé mak simu krús hodi hedi nia an ba krús, hanesan ema ida hanesan ita, nia mate duni. Maibé nia mate la mate para sempre. Nia sei moris hi'as fali, tanba nia Maromak oan. Ida be mate iha krús ne'e, Jesus ida be hanesan ema ne'e. Maibé Jesus ida be hanesan Maromak, Kristu ida be hanesan Liurai eternu, nia sei moris hi'as fila fali. Tanba nia rasik promete mai ita. Ita ne'ebé mak fiar iha nia, ita-nia mate la nahas iha mundu ne'e. Ita-nia mate la rohan iha mundu ne'e. Ita-nia mate lori mai ita atu tama fila fali ba moris rohan-laek ida. Tanba ne'e wainhira ita kontempla kona-ba ezaltasaun Santa Cruz, ita tenke iha konviksaun ida atu simu realidade ida-ne'e. Krús lori tebes transformasaun mai ita. Hanesan inan ida iha ninia krús. Hanesan aman ida buka moris to'o matan ba oan sira iha ninia krús. Hanesan relijiozu ida iha nia krús. Hanesan jovens ida iha nia krús. Sé de'it ita ema hanesan katóliku, moris iha mundu ne'e, ita ida-idak iha nia krús. Balu nian todan liu balu nian. Balu nian bele dehan katak moras liu, e kanek liu balu nian. Maibé krús ida hanesan ne'e duni mak halo ita sai ema liután. Wainhira ita esperimenta sofrimentu, wainhira ita esperimenta terus, wainhira ita esperimenta tanis, manifesta duni katak ita ema nafatin. Maibé ita ema ne'ebé mak loos, ema ne'ebé mak la'o iha mundu ne'e la'o mamuk, maibé iha konteúdu ida. Tanba krús fó mai ita konteúdu ita-nia moris nian. Sé mak fiar iha krús, sé mak hadomi krús, kaer nia krús la'o tuir Jesus, nia sei hetan transformasaun moris ne'e nian. Ita husu ba ita-nia an. Tanba sá mak ita sei hakarak sai katólika? Tanba sá maka todan ohin ita hasoru hanesan ema katólika, hanesan ema timoroan, ita sei hakarak la'o buka tuir Na'i Jesus? Tanba sá mak ita sei hakarak hadomi ita-nia família? Tanba sá mak ita sei hakarak hadomi malu, ou respeitu malu? Embora dala barak ita hasoru todan oioin iha moris relasaun umana nian, iha konvivénsia umana nian. Sé mak sai fonte ba ita-nia moris ne'e? Sé mak bele transforma buat ne'ebé mak dois, buat ne'ebé mak pekadu, buat ne'ebé mak fo'er, ba buat ne'ebé mak moos, ba buat ne'ebé mak morin, ba buat ne'ebé mak di'ak? Kristu mak transforma buat sira-ne'e. Nah, transformasaun ida be loloos be ita simu no ita hetan, mai husi krús Santa Jesus Kristu nian. Maun-alin doben sira, ha'u konvida imi hotu atu domingu ezaltasaun Santa Cruz nian, ita hahi'i krús, ita venera krús. La'ós tanba ita venera ai ne'e de'it, lae, maibé ai ida ne'ebé mak sai ai santa, be ita ema hedi rasik ita-nia Na'i Maksoin ba ai santa ne'e. No husi krús ne'e ita simu salvasaun. Dezeju ba imi hotu um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.